Awe nos ta lansa na comunidad di Aruba un vision pa loke ta trata un ley cu nos ta yama e ley di bel, ley di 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 beneficio economico laboral. Kico esaki ta significa? Si gobierno di Aruba por introduci tur tipo di leynan, medidanan contra pueblo, aña den, aña afo ta bin un of dos medida cu ta saca placa dje comerciante directo hink'e den caha di gobierno, I niun hende no sa na kiko e plaka aki ta bai. Nos a saka, aña pasá p'e aña aki, nos a saka ochenta mion florin adishonal for di turismo. El a bai den kaha di gobièrnu, niun hende un sa unda e plaka aki a bai. Pero awe nos no tin plaka pa drecha RWZI. Pero ochenta mion èkstra ku no tabata eksistí promé ku aña 2023, a bin den 2024 den kaha di gobièrnu. Niun parlamentario ta kuestioná. Niun 21 miembro no ta puntra unda e plaka aki a bai. Ni oposicion ni esun cu ta sostene gobierno. Ora bin cu medida di BBO na grens, tambe nos a saca otro 60, 70 miyon pa schiet voor na gobierno ariba un gasto adicional cu a bin pa loke ta trata BBO. Y asina ey cada bes nos por a mira cu ta bin medida, aumento di costo di bida, gasolin ta subi, coriente ta subi, awa ta subi, tur cos ta subi na Aruba. Nos a bisa cu ta yega e momento ku ta bin un benefisio ekonómiko laboral. Kiko esaki ta konsistí di dje? E ta konsistí di ke pueblo trahadó ta bai haña un benefisio direkto di e ekonomia kresiente i di e ekonomia eksitoso ku pais Aruba tin. Nos ta gaba tur dia. M'a skucha AHATA, m'a skucha ata, m'a skucha tur, gobièrnu, minister, tur hende ta gaba ku RevPar a subi ku 30%, ku entrada di turismo a subi ku 40%, tur kos ta bayendo bon, pa ken? Pa kaha di gobièrnu, pa doñonan di hotèlnan, doño di empresanan i bankonan akinan na Aruba. Pa nan e ta bai bon. Anos a bisa ta yega e momento pa bin ku un lei kaminda ku e benefisio aki ekonómiko, ganashi di empresanan na Aruba, Un porsentahe di e ganashi ta bai pa e trahadó ku aña den aña afó ta yuda e empresa bai dilanti i logra e ganashi aki. Si bankonan na Aruba por demostrá ku anualmente nan ta gana 30, 40, 50 miyon pa aña, mester bai un porsentahe di e ganashi aki pa e empleadonan di e banko ei. E empleadonan ei ku durante henter aña a kontribuí pa e kompania por a krea un ganashi. I en ta bira un peso èkstra pa e komersiante, pasobra nos ta hasi e suma ei ku ta wòrdu duná bèk. E porsentahe ei di e ganashi ku kompanianan ta bai tin den futuro, kaminda ta kontribuí atraves di e benefisio ekonómiko laboral direkto na e trahadónan, Ku e trahadónan ta bai forma i haña i sinti nan mes parti di e kompanianan, ta dedusibel 100% di e winstbelasting di e doño di trabou.